Petra 'vez lâret ur mersi e brezhoneg? Hervez tud zo 'vez ket lâret mersi gant ar Vretoned abalamour da se n'eus ket ur ger en hor yezh. Met n'eo ket gwir tamm ebet. Benn ar fin 'vez lâret mersi gant al lodenn vrasañ deus ar vrezhonegerien, nemet ne vez ket skrivet gant ur C evel e galleg, met gant un S. Mersi bras 'vez lâret alies 'vez deoc'h pa vez ret e servij deoc'h pe roet ur bilhed 500 euro deoc'h. Ba kornioù zo, 'vel ba Bro-Leon, 'vez lâr bennozh Doue, 'blam e douar ar veleien eme tud zo, met ar re-mañ zo tiojoù fall evel-just. Trugarez 'vije lâr 'vez gwechall er pedennoù hag er c'hantikoù dreist-holl pa vije kaoz da c'houll pardon digant an Aotrou Doue. Ha deuet ar c'hiz en-dro gant ar re yaouank da lâr trugarez, erfin n'eo ket trugarez 'vel lâr ganto met trug, 'vel ma vez lâr kenno.